Malawi Today. Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC masanano muli ndine Yvonne Tamanda poyamba na image yake. President Mutharika komanso mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika ali mdziko la South Africa. Kampani ndi mabungwe osiyanasiyana apereka ndalama zokwana 1.4 billion kwacha ku boma zothandizira anthu oposa 4 million omwe akuvutika ndi njala. Ndipo mu nkhani zachisoni osewera mpira wakale wa Flames Eso Kanyenda wamwalira. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatane. President Professor Arthur Peter Mutharika ali mdziko la South Africa. Mtsogoleriyu limodzi ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika anyamukira pa bwalo la ndege la Bakili Muluzi International ku Blantyre lolemba madzulo. Akuluakulu ena aboma omwe anaperekeza mtsogoleriyu nkuphatikizapo mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi, mkulu wa polisi mdziko muno komanso anthu ena akufuna kwabwino. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wati boma loonetsetsa kuti mabanja onse omwe akhudzidwa ndi mvula ya mkuntho yomwe yaononga nyumba ndi katundu m'madera ena m'boma la Mangochi alandire thandizo loyenera. Dr. Ansah alankhula izi m'mudzi mwa Mnikasya mdera la moto mfumu yayikulu Chowe ku Mangochi pamene amayendera anthu omwe akhudzidwa ndi ngoziyi potsatira mvula yomwe inavumba sabata latha. Malinga ndi Dr. Ansah, boma likuyika chidwi pa ntchito yoonetsetsa kuti thandizo losiyanasiyana kuphatikiza chakudya likufikira onse omwe akhudzidwa ndi ngoziyi pofuna kuchepetsa mavuto omwe amakumana nawo mu nthawiyi. Owen Mavula akufotokoza. Pa 23 November 2025, mvula ya mkuntho inaononga nyumba komanso katundu osiyanasiyana wa mabanja opyola 300 m'boma la Mangochi, omwe ambiri mwa anthuwa ndi ochokera m'mudzi mwa moto mfumu yayikulu Chowe. Ngozi inasiya anthuwa manja ali nkhosi kusowa pogwira kamba kuti katundu wawo anaonongeka, ndipo mabanjawa akhala akupempha thandizo la chakudya, zofunda ndinso ziwiya zothandizira ntchito za ukhondo. Posatira pempholi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah anakayendera mabanja omwe akhudzidwa ndi ngoziyi, komwe kupatula kuwapatsa uthenga wa chilimbikitso, anthuwa awapatsanso matumba achimanga, mabulangete komanso ziwiya zothandizira ukhondo. M'mawu ake, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu walonjeza anthu onse okhudzidwa kuti boma kudzera ku nthambi ya Dodma liwonetsetsa kuti aliyense yemwe wakhudzidwa ndi ngoziyi alandire thandizo loyenerera. Zinyumba zimene zagwa kuno zilipo 324. Tayendera zinyumba zomvetsa chisoni ndi zakuti zinyumbatu zinazi ndizomangidwa osati nthawi yayitali. Nyumba ina anamanga zaka zitatu zapitazo, nyumba ina angogonamo sanathe ndi chaka. Ndiye boma ndilokhudzidwa komanso ndilofunitsitsa kunena kuti anthu afikiridwe, kunena kuti athandizidwe kuti aone kuti adzabwerere m'manyumba mwawo. Paulendowu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wapemphanso anthu omwe akukhala m'madera ngozi kuti achoke ndi kupita m'madera akumtunda pofuna kupewa ngozi za mtunduwu maka munyengo ino ya mvula. Mmodzi mwa anthu omwe alandira nawo thandizoli ndi a George Maganga amudzi mwa Nekasi. Ndili osangalala chifukwa choti chiyambireni sanabwerepo mtsogoleri kumuzingati kuno kuzayendera anthu amene zawaonekera za ngozi ngati zimenezi. Chimene ndachiona kuti amayiwa mtima umene wasausiye. Malingana ndi nthambi ya Dodma, mabanja opyola 2000 ndomwe akhudzidwa ndi ngozi ya madzi mdziko muno chiyambireni nyengo ya mvula chaka chino. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wapempha Malawi kugwiritsa bwino ntchito mvula yomwe tikulandira ndi kusamalira minda kuti dziko lino lipeze chakudya chokwanira. Dr. Ansah alankhula pa bwalo la sukulu ya primary ya Chamasowa m'boma la Tcholo pamene anakayendera anthu omwe anakhudzidwa ndi ngozi kutsatira mvula ya mphepo ya mkuntho yomwe inagwa mdera la mfumu Chikhwaza, Samuti komanso Nchacha. Wachiwiri kwa mtsogoleriyu
watsimikizira anthu onse omwe akhudzidwa ndi ngozi za dzidzidzi mdziko muno kuti boma liwathandiza. Mawanja pafupifupi 371 m'boma la Tcholo ndi wakhudzidwa ndi ngozi yomwe yadza kutsatira mvula yamphamvu yomwe yagwa sabata ziwiri zapitazi. Ngati boma tikupempha anthu kuti amene ali m'madera amene amakhala ndithu chaka ndi chaka akudziwa kuti madzi amasefukira asamukiretu apite ku mtunda. Komanso anthu ayambe kuyang'anayang'ana kuti zinyumba zawo azilimbikitse kunena kuti kukabwera mphepo ya mkuntho iwo zinyumba zawo zikhale zili zolimba. Thandizo limene timapereka ngati mwaona lero tapereka bikiri, tapereka mbale, timayesetsa kuti tipereke zinthu zoti ziwathandize, komanso tapereka chakudya. Koma chachikulu timapereka so mabulangete, timapereka maplastiki ofulolera nyumba, koma chachikulu nchonena kuti tikunena kuti kusintha kwa nyengo. Kusintha kwa nyengo kumene kuti amene tikusinditsaso nyengo ndife anthu omwe. Mmalo mmene mumayenera kuti mukhale mitengo mulibe mitengo idadulidwa. Tiyeni anthu tiphunzire kuti pamene tadulapo tidzale mtengo. Ndipo tili ndi mitengo ngati ya mango imene imamera pena paliponse nthawi ino tikudya mango. Tionetsetse kuti tisangodya mango aja ndikutaya mbewu ya mangoyo, koma tidzale. Ndipo tikadzala mango aja timaona kuti mango timadya zipatso, komanso tikasadzira timapeza nkhuni, komanso timapeza so mthunzi onena kuti tikafuna kuti tipume timakhala pansi pa mthunzi. Koma tikaona manyumba ambiri amangokhala pa mtetete palibe ndi mtengo ndi umodzi omwe. Ndipo mu dziko lino kunakhazikitsidwa kunena kuti pali tsiku lodzala mitengo. Tisadikire boma lokha kunena kuti neyo tsiku lija ndi lero. Tiyeni nyengo ya mvula imene imatithangatira kutsirira mitengo imeneyi, komanso pali mitengo ine jasifuna madzi kwambiri, tikazika imangomera payokha. Tiyeni tikhale anthu okonda dziko lathu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wati zomwe President Professor Peter Mutharika anachita polengeza kuti mdziko muno muli njala zathandiza kuti anthu ambiri alandire thandizo la chakudya la msanga. Justice Dr. Jane Ansah alankhula pabwalo la nsanje Admark komwe adatsogolera kugawa chakudya ndi zinthu zina zothandizira mawanja opitirira 26,000 omwe akhudzika ndi njala. Apa iwo ayamikira mabungwe osiyanasiyana kamba komvera pempho la mtsogoleri wa dziko lino ndi kuthandizapo pa ntchitoyi. Wachiwiri kwa mtsogoleriyu wati mgwirizanowu uthandiza kuchepetsa njala yomwe yakhudza anthu ambiri mdziko muno padakali pano. Justice Jane Ansah SC achenjeza anthu omwe akugawa chakudyachi komanso omwe akulandira kuti apewe ziphuphu kamba kuti akapezeka lamulo lidzawamanga. Padakali pano wachiwiri kwa mtsogoleriyu akuyembekezeka kugawa chakudya kwa anthu ena m'boma la Chikwawa masanano. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka yayamikira makampani omwe akuti akuchilimika kuthandiza boma kulimbana ndi njala mdziko muno pomwe ndalama zomwe atolera kuchokera ku makampani ndi mabungwe zadutsa 1.4 billion kwacha. Mwanamveka yankhula izi kampani ya Nyasa Tobacco itapereka 125 million kwacha ku ntchito yolimbana ndi njalayi. Emmanuel Chikonso wadza ndi zambiri mulipotili. Polandira chekechi mu mzinda wa Lilongwe, nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka anayamikira kampani ya Nyasa Tobacco komanso makampani ena omwe akuthandiza boma pa ntchito yothandiza anthu omwe ali pa chiopsezo choti atha kukhudzidwa ndi njala mdziko muno. Chiyambire ife kupempha ndalama kuti atithandize ku nkhani ya chakudya. Makampani aku Malawi kuno atithandiza pafupi 1.4 billion. Ndalama zochuluka ndithu. Choncho private sector yathu phatikizapo Nyasa atithandiza ndalama imeneyi. Ndiye ife tiwathokoze a private sector fanya chithandizo chimenechi. Mwanamveka anati boma layika ndondomeko zosiyanasiyana zofuna kuonetsetsa kuti dziko latolera ndalama zokwanira
komanso dziko lili ndi chakudya chokwanira. Wapampando wa Nyasa Tobacco Company Aflitu Duhaiya ati thandizoli ndi mbali imodzi ya nsanamira za kampani yawo komanso kuthandiza anthu omwe ambiri ndi alimi omwe amachita nawo malonda afodya. Ndalama imeneyi sikuti tingoona value chabe, komatu tikunena kuti Nyasa ikukhulupirira kunena kuti ndi chithandizo chimenechi tiseva miyoyo yambiri anthu imene mwina inavutika kapena imene ikuvutika. Tikatero ndiye kuti dziko lathuso likhale kupita pasogolo, komanso tili ndi chikhulupiriro kuti angakhale Nyasa ngati kampani ndiye kuti tikhala kuti tili ndi farmers ochuluka amene atigulitsenso fodya chaka chamawa komanso azibale awo. So ngati alimi athu ali osangalala tili ndi chikhulupiriro chonena kuti ngakhalenso Nyasa ichitanso bwino. Nduna ya zachumayi yatinso ifotokozera bwino momwe ntchito yotolera ndalama ikuyendera, maka zofuna kuthandizira kuti mdziko muno mukhale chakudya chokwanira ndi kuthandizanso omwe adakhudzidwa ndi ng'amba. Emmanuel Chikonso, MBC Lilongwe. Nduna yofalitsa nkhani Shadrack na Malomba yapempha nyumba zolutsa mawu ndi kufalitsa mauthenga za madera kuphatikizapo zomwe zimaulutsa mawu mchigawo chakumwera kwa dziko lino kuti zithandize boma pa ntchito yoteteza chuma komanso ndalama za thumba la chitukuko la Constituency Development Fund CDF yomwe yakwera kuchoka pa 200 million kufika pa 5 billion kwacha. Charles Chindongo walemba ripoti lomwe akuwerenga Terson Magombo. Poyankhula pa msonkhano ku Blantyre, ana Malomba ati atola nkhani ndi ofunika kwambiri polimbikitsa ntchito zachitukuko. Iwo apempha gululi lomwe limagwira ntchito ku wailesi za m'madera ndi mzigawo kuti athandize boma kuteteza chuma cha dziko kuphatikizapo ndalama za muthumba la chitukuko la CDF zomwe zakwera kufika pa 5 billion kwacha. Komanso taunikira kuti kutsogolo kusotu kuli njira zabwino zoti tingapangire ndalama kuli Constituency Development Fund 5 billion ikubwera kumudzi Constituency iliyonse. Ife tikukhulupirira ngati kuboma kuno muthandizire kwambiri kuti no uthenga wabwino kaya ndi woti anthu akuononga ndalama inuyo makomiti radios ndiye mudzifotokoza mukhale patsogolo. Kaya uthenga wabwino kuti anthu akupanga chitukuko chabwino Constituency kupanga bwino zabwino kaya kupanga ntchito zina zabwino zoti makonstituency naso aphunzira Malawi aphunzire ophunzitsa yotu ndi inuyo. Boma laperekanso njinga za moto ku wailesi za m'madera zochokera mchigawo chakumwera kuti zikwanitse kuthana ndi mavuto amayendedwe omwe amasokoneza ntchito zawo. Mawu ake mtumwi ya Chivomezi FM Blessings Melo wayamikira boma kamba kathandizoli ndipo wapempha boma kuti lithandize kupeza njira zoperekera ndalama zomwe wailesizi zimapereka kubungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA pachaka. Community radio station alibe kuthekera kuti iwo paoka one akoza kukhala ndi mayendedwe. Chachiwiri license fee imene ndi $. Ima community tonse ambiri amene timapanga struggle kuti tikonza kulipira mosavuta ambiri timapanga struggle pafupifupi tinakhakuti sife ma communities ndibwezi ma community radio stations ambiri atatsekedwa mzaka zimene zadutsazicha. Koma tinene pano kuti pambuyo pa challenge ngati imene mukudziwa inu kuti ndithu kuti tulutse mawu pamafunika ndithu kuti tigwiritse ntchito matawa amene si athu, ena MTL, ena TNM, ena Airtel. Apart from MTL, ena onse TNM and Airtel amatichaja $. Poyankhapo ogwizira udindo wa mkulu wa MACRA Mai Mphaso Phiri avomereza vutoli ndipo auza olemba nkhani ku Blantyre kuti aunikanso ndondomeko yoperekera ndalamazi ku bungwe ili. Dandaulo limene lolo lilipo andi tikulimva tingonena kuti tikuliyang'ana kuti tione kuti tingalikonze bwanji munjira yokuti tose kuyambira akuluakulu akuma radios ndi komanso ifeyo ngati regulator komanso boma limene kuti position yabwino ingakhale pati ndi tikuyesera kuyang'ana kuunika mmene malamulo alili panopo kuti ngati pali pena pake pofunika kukonza kuti radios ni maplayers onse athe kupita patsogolo bwino tipakonze. Ana Malomba akuyembekezeka kuchisa misonkhano ngati yomweyi mzigawo zonse za dziko lino. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC na insometu yake. President Mutharika komanso mai wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika ali mdziko la South Africa.
Kampani ndi mabungwe osiyanasiyana apereka ndalama zokwana 1.4 billion kwacha kuboma zothandizira anthu oposa 4 million omwe akuvutika ndi njala. Ndipo mu nkhani zachisoni osewera mpira wakale wa Flames Eso Kanyenda wamwalira. Kupitiriza nkhanizi ndi yoti nyumba ya malamulo yavomereza kusintha kwa ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2025 kufikira 2026 opanda kusintha kulikonse. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ati ndi okondwa kuti nyumbayi yavomereza ndalama pafupifupi 8.5 trillion kwacha zomwe akuti chakwera kuchokera pa ndondomeko yakale yomwe nyumbayi inavomereza ya 8.08 trillion kwacha. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Pamene nyumba ya malamulo inakumana lolemba, nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka anamalizitsa zokambirana za kusintha kwa ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2025 kufika 2026 yomwe anayibweretsa mnyumbayi pa 21 Novembala chaka chino. Potsatira izi, nyumbayi yavomereza kusintha kwa ndondomekoyi opanda kusintha kulikonse. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ati aonjezera ndalama ku maunduna ndi nthambi zosiyanasiyana za boma zina pomwe malo ena achepetsa chumachi kuti zilingane ndi masomphenya omwe ali nawo. Chimene ndingathe mwina kungowasimikizira Malawi ndichiona kuti ndalama zomwe zayikidwa budget tiyesa kuti zigwire ntchito bwino. Ndikakale ndondomeko kumene makamba nkhani ya budget pa chimene tipangire. Komanso ndiwasimikizire kuti budget imene tapanga panopa talikamo ndalama zomwe wani azatana tapanga kale spend. Komanso sikanatheka kuti maministries ena kapena ma department ena angoima. Mwachisanzo ku State House kuna 67 billion yose inata. Sikanatheka kuti president anyu wana amene akubwerawa kusakhale ndalama. Fani kuti tikana State House ena kusekedwa. Ku OPC ndalama zonse anamaliza pafupi 100%. Office ya Vice President anamaliza ndalama zonse ziche. Nyumba ya malamulo yavomereza kusintha kwa ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2025 kufika 2026 yomwe poyamba inali pa 8.08 trillion kwacha kufika pafupifupi 8.5 trillion kwacha. Malinga ndi nduna ya zachuma, ndondomekoyi ithandizira kuchepetsa mavuto omwe dziko lino likumana nawo komanso kuthandizira chitukuko m'magawo osiyanasiyana. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Bungwe la chikhalidwe la Karonga Chitipa Cultural Heritage ladandaula ndi kuchepa kwa anthu ochita malonda ang'onoang'ono kumwambo wa chaka chino kumbande mboma la Karonga. Wachiwiri kwa wapampando wa bungweli achawanangwa Kaira ndi amene anena izi kwa mtolankhani wathu kumbande pamene amakondwerera mwambo wa chikhalidwe cha anthu aku Karonga ndi Chitipa. Alex Mwangosi walemba ripoti lomwe wawerenga Blessings Kondwe. Monga mitundu ina mdziko muno, anthu amaboma a Karonga ndi Chitipa anali kumbande kulikulu la mfumu yayikulu Ikyungu mboma la Karonga komwe amakondwerera mwambo wa chikhalidwe chawo. Poyankhula ndi MBC, wachiwiri kwa wapampando wa bungwe la Karonga Chitipa Cultural Heritage achawanangwa Kaira anati ngakhale kuti anthu amalonda anathandizapo popereka ndalama, ochita malonda ambiri sanabwese katundu wawo kuti azagulitse kumwambowu. Akaira atinso ntchito zachuma zimayenderana limodzi ndi chikhalidwe ndipo apempha amalonda kuti azigulitsa katundu ambiri kumwambowu. Akacha ndama zimagwirizana akanoti chikhalidwe chichi nchopanga bwino, chikhalidwe chizibweresa makobidi nthumba. Ndeno kwa ife ndikupempha kuna kuti ma small business awawa anthu amabisa ang'ono awawa abwere tandizane nawo kupanga promote kupitisa pasogoro nkhani ya chikhalidwe chathu. Wapampando wa gulu la Lukuru Women Rice Cooperative Elizabeth Mwamkangama walangiza amalonda kuti azitengerapo mwayi pa mwambo wa chikhalidwe popanga business zing'ono. Kuziko lathu zimene zimachitika kuti kutukula ziko ndiponso kuti anthu azitidziwa chifukwa ku festival ngati imene kumabweranso osati amalawi okha, ngati ulendo uno kwabwera ku Zambia, aku Tanzania, azidziwa kuti ukarongaso kumapezeka zinthu zoti za mtengo wapatali. Wachiwiri kwa mlembe wa mkulu wa bungwe la Mzimba Heritage Association Ayazi Nyirenda wati miyambo imathandiza kulimbikitsa umodzi pakati pa anthu. Tikabwera mwambo ngati imeneyi umakhala ngati mwambo umenewo umatika tonse azikhalidwe zosiyanasiyana pamodzi kuti tikhalane limodzi, tiphunzitsane mmene mukulakwika mwina ndi mwina, tiphunzire kuchoka kwa nzathu
mmene anzathu nawonso akulakwitsanso aphunzirenso kuchokanso kwa ifeyo mmene amatiyendera masiku osiyanasiyanawo. Pamwambo wa chaka chino nduna ya malo, nyumba ndi chitukuko cha matauni a Japi Muhango ndi omwe anayamira mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika. Ofisi yoona za chisamaliro cha anthu mu Diocese ya Mangochi ya mpingo wa Katolika yati ndiyo khudzidwa ndi kukula kwa mchitidwe wodzipha omwe wakula pakati pa chinyamata mdziko muno. Mkulu woona ntchito za mu ofisi mu dioceseyo Bambo Simon Mundisiye ati mchitidwewu mwazina wakula kamba kogwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo komanso kupanda moyo wauzimu pakati pa chinyamatawa. Iwo apempha makolo kuti adzilimbikitsa ana awo kutenga nawo mbali pa zochitika za uzimu kuti adzikwanitsa kuchita ziganizo zoyenera akakumana ndi vuto pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Francis Banda analankhula ndi Bambo Mundisiye. Poyamba timanena kuti achinyamata ndatsogoleri alero komanso atsogoleri amawa. Tsono tikasamalira bwino achinyamata ifeyo ngati Social Development Directorate ya Diocese ya Mangochi timakhulupirira kuti kusamalira achinyamata ndi kusamaliranso tsogolo labwino la dziko. Zimene tikukamba monga mankhwala ozunguza ubongo kaya kuzipha kumene ndi zosatira zomuyika Mulungu pambali. Tsono ife ya Social Development Directorate timakhulupirira kuti achinyamata akhale ndi moyo wabwino, moyo tsogolo labwino, tiwalimbikitse kuyika Mulungu pa tsogolo kuti Mulungu uja awathandize kupanga ziganizo zoyenerera. Ndimafuna ndikugawireni research kapena kafukufuku amene achitika ku Northern Ireland mchaka cha 2021 anapanga target achinyamata pakati pa zaka za 19 ndi 21. Research imeneyi inapeza kuti achinyamata amene anausangala pa moyo wawo kwambiri ndi achinyamata amene anali ndi Mulungu, achinyamata amene amayika moyo wauzimu patsogolo. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti achinyamata amenewa amathandizidwa pochita ziganizo zawo ndi Mulungu. Chifukwa timanena kuti munthu amene akupempheradi zoona ndiye kuti pamene akukumana ndi zopsinja za moyo, poyambirira Mulungu sanatilonjeze kuti zakumana ndi moyo wabwino nthawi zonse. Kutanthauza kuti achinyamata amene amazozo kuti mavuto ni mbali imodzi ya moyo. Koma tsopano kodi akakumana ndi mavuto atani, ndi kukhala ndi Mulungu pafupi kuja kumapereka tanthauzo muzopsinja zimene iwo aja akukumana nazo. Kotero kuti wina amene wakumana ndi vuto lomwero atha kuganiza mwina zozipha, pamene wina amene wakumana ndi vuto lomwero atha kuona kuti kuzipha si yangu. Mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero abawo mdziko muno la Bawo Association of Malawi lakonza chikho cha masewero cha makalabu okwana 24 amboma la Blantyre. Aka kakhala koyamba kuti bungwe lichititse mpikisano wa masewero amenewa chilikhazikitsire kumayambiriro a chaka chino. Msungwichuma wa bungwe Gift Gosha wati padakali pano apeza kale ndalama zokwana 2 miliyoni kwacha za mpikisanowu kuchokera kwa Amishek Msisha omwe ndi mmodzi mwa anthu okonda masewerowa. Gosha kufotokoza. Tournament imeneyi malinga ndi kalenda investment atakonza mogwirizana ndi sponsor wathu tinayelekeza no liyamba pa 6 December ukatha pa 1 February. Tournament iyi ndi ya Blantyre munomu. Blantyre district ndi ma club 17 amene adalembesa amene ali registered members athu Bawo Association of Malawi. Amene wawa tinacheza kuti club ine iliyonse itakwanisa kupereka ndalama kwana 5,000 as an entry ya bonanza imeneyi. Ndiso kwa club ine iliyonse imene kutemba kuti imathaba Blantyre muno iliso olandidwa makamaka popereka ndalama kwana 5,000 kwacha olowera bonanza imeneyi. Bonanza iyi cholinga chathu kwakulu chofuna ita yakhala makiti mu 24. Club ine yonse imene ifuna kulembesa ikuyenera kulankhula ndi ifeyo atsogoleri ngati lero General Treasurer wa Malawi munomu komanso amene ndikuonesa chokuza ndalama kunkhani yokuza bonanza imeneyi. So club ine yonse imene ifuna kulembesa tini manamba zathu atha kutipeza. Format yake imene tachiyerekezana chonena kuti tifuna satakhani makabu 24 zimene zanthu kuti pa 17 amene ali olembesa kale acha tionjezerepo almost 7 akafika 24 cholinga chathu chofuna kuti masewero amene wawa ndime yachipululu imene zakhala ndo 24 izakasewedwe kwa arena amene siku imene tisatenge pa maklabu 12 amene azawine. Amakabu 12 amene wawa tizawagawa mu magulu awiri.
ndipo gulu linalonse zatuluka maklabu 4 amene azakalowe mu quarterfinals. Mu nkhani yachisoni, katswiri wakale wa timu ya Flames Esau Kanyenda wamwalira. Kanyenda yemwe ndi mmodzi mwa osewera mpira wa dziko lino omwe anasewera ku mpikisano wa UEFA Champions League wamwalira kum'mawako mdziko la Britain. Mkulu wake wa Esau Christopher Kanyenda ndiye motsimikiza za nkhaniyi. Iye wati Esau watisiya atadwala nthenda ya kansa. Mtolankhani wathu Amin Musa ali mu studio muno kuti atifotokozere zambiri. Nkhani yomvetsa chisonero. Nkhani yomvetsa chisonero kwambiri. Nkhani imene yakhala ikumveka makamaka kwambiri zozonera ngati mphekesera chabe. Komano confirmation imene tapeza kapena chitsimikizo chimene chonena kuti Esau Kanyenda watisiya munalikana kuti maola atatu apitawa mdziko lero mdziko la Britain imene anenera. Kwambiri a Malawi adziwa dzulo pa page yake kapena Facebook page yake atalemba iye kuti anipeza ndi nthenda ya cancer, so inakhanga kuti mwina nthenda yangayamba kumene komano kini jensima zakuti kodi ndi yakalekale. So confirmation imene tapeza ndionena kuti umalira lero maola atatu apitawa makamaka malinga ndiye m'bale wake amene ndi Christopher Kanyenda mwatsimikiza ndithu kuti Esau Kanyenda Black Mamba watisiya mdziko limene la England. Iyeyu ndi osewera mmodzi mwa amene wasewera mpira kwambiri mdziko muno mpaka na patali wakamba za UEFA Champions League. UEFA Champions League ndi mpikisano umene aliyense amayang'ana kwambiri pa dziko lapansi pano matenga akatswiri amayiko aku Ulaya. Anali osewera woyamba kuno ku Malawi kusewera nawo mpikisano umeneyo Esau Black Mamba Kanyenda. Kuti kakamba za Flames waseweranso masewera ambiri kwambiri almost 72 games. Pandanda ndo osewera amene agoletsa zigoli zambiri ku Flames ndi Flames. Iye ali pa number 6 anagoletsa zigoli zokwana 22. So ndi osewera yemwe tinganene kuti mbiri ya mpira wa miyendo kuno ku Malawi ndi wamkulu kwambiri. Komanso tikagamba atabwera kuno Malawi ya 2017 2019 anasewera timu ya Mighty Wanderers komaliza kutenga league na 2017. Esau Kanyenda was one of the players amene anamalizira kutenga nawo league Chinemswa League ku Mighty Wanderers. So nkhani yachisoni kwambiri mafuta ngotsimikiza zimenezo. Sikoma. Mzimu wake wose mumtendere. Ndi nkhani imeneyo tafika mapeto pa nkhani zathu masanano tisanasiyane na inso mitu yake. President Mutharika komanso mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika ali mdziko la South Africa. Kampani ndi mabungwe osiyanasiyana apereka ndalama zokwana 1.4 billion kwacha ku boma zothandizira anthu oposa 4 million omwe akuvutika ndi njala. Ndipo mu nkhani zachisoni osewera mpira wakale wa Flames Esau Kanyenda wamwalira.